Ata un palabra aki, pasapalu. Anto ta manera e no tin lógika. Anto un bia un hende bay traducié na hulandes, anto el a bisa voorbij de bomen. Pero esei no sa ken ta. Pero si bo buska e palabra akinan, ta manera tin un pais konektá kuné. Anto e pais ei ta Venezuela. Ora nos pensa riba pasapalu, nos ta pensa riba komementu, pero bo ta sa ku originalmente e ta tin mas di aber ku bebementu, bebementu di alkohòl. I riba un website venezolano nan ta bisa. La llamamos pasapalos, porque aquí en Venezuela, en nuestro argot, a la bebida alcohólica ya servida en un vaso, las llamamos palo. Es más, cuando alguien está bebiendo, se está echando los palos. Los palos son los tragos, es como para pasar los tragos, pasapalo. Pa prevení e efektonan di alkohòl riba un stoma bashí, Nan ta tin snacks. Anto ora bo tuma e snacksnan aki, bo por sigui bebe. Ku tempu e konekshon ku bibida a bira ménos i e enfoke ta mas riba loke bo ta kome. Awor ta bin e kos, loke na Venezuela nan ta yama pasapalos, na Colombia nan ta yama pasabokas. I loke nos ta yama pasaboka na Kòrsou ta loke ta bin despues, esta tucha.